Leikil ni vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lomi. Len lai nga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nak hnga. Vaurawng. Fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah zong kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng cun thil vaurawng tlangaunak buan pawl in tuzaan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. Ninchun hi February thla nili kum 2000 kum 25 kan phan kho ṭhan. Minung tampi nih an phak kho lomi tikcu caan ni le thla si. Pathian thawng si. Pathian sin lawmnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kan i kan sawmmi hna kha an van i rem lo caah khan kanmah Vaurawng team vial nih hin kan van hman lai i kha Vaurawng hi dir ko rih seh ti mipi nih nan kan duh a si ahcun share piak rak kan tuah piak u law thazaang peknak bia zong kha rak kan comment te rak tial ti kha kan duh kan duh. A ruang cu kum li kan kal cang. Kum li kan kal cang i kan dothlennak hi kum khat ah ai lim lai ti a rak zummi kan um. Kum hnih ah, kum thum ah, kum li ah ti a zummi kan um i a sau ruangmang cang. Le hi tiang hi kan dir kho i hi kan dirhmun ho paoh nih kan hngalh dih. Thazaang kan i pek cio lo a si ahcun kan ralkap hna zong si hna seh, mipi supporter lei kap zong si hna seh, atu bantuk i thazaang peknak media tlang au phu zong si hna seh, kan fawi cio ti lo, an fawi cio ti lo. He chati thazaang kan i pek cio kan hau hna. Cucaah tuzaan zong hi Vaurawng hi dir ko rih seh ti a duhmi paoh nih khan share piak rak kan bawm u law. Cun dir khawh zuam rih ko u ti comment te zong kha comment chia tial hi cu kan celh lo ngai cang. Comment ṭha deuh kha rak kan ṭial piak u law ti kha ka van in sawm cia chung hna i tucu siam amai le kha anih hi bia in siseh hla in siseh ruahnak thinlung in a zeizong tein kan dothlennak ah hin cun a zei ka pawn a bungh bak kan ai bung kho mi si le zan cu amah kut ah caan kan pek lai i amah nih khan a rem a ṭha ti ning am kan hruai lai i siam amai le nama kut ah caan kan in chanh. Dr. Bawi kai lawm. A hmasa bik ah tuzing tuzan vaurawng tlang kan ṭhut khawh kan kan rak langh than khawhmi hi Pathian thawngin a si. Pathian cungah kan i lawm. E zan kan nih lei si cu zan khuadei kan i umnak Bawipa nih a kan kilveng zing ni ceu deuh a kan hmuhter. Cun ramdang lei a si ahcun chun nitlak nan rianṭuannak Bawipa nih an telpi hna i zan caan ah hika zawn hmun ah ram le miphun ca kan rak chuah kho mi si caah khan Bawipa sinah lawmhnak bia chim hi cu kan leiba siseh daithlang hlah usih ti kha van van chim ta ka duh tikah khan kan cam hmannak ding caah thlacamnak in kan van thok ko lai i keimah thlacamnak in thok ko usih mu. Thla kan cam hna lai. Cungnung bik Pathian Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Zangkhadei kan i umnak ah siseh chun nitlak kan rian ṭuan kan um kan kalnak cio ah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai lawng si loin zing ni ceu dawh Bawipa zanlei khumui dawh na dam le lawm tein na kan phakter lawng si loin ram le miphun caah kan nih Vaurawng team zong Bawipa Vaurawng buan tawl ah langh ṭhan khawhnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Atu zing tu zan ah Bawipa ka zawn tlang aunak kan chim dingmi kan bia vialte nangmah nih Bawipa thluak kan chuah pia a ngaitu a kan zohtu cungah Bawipa rian ṭuan seh law ram le miphun caah hmunkhat in Bawipa kar kan hlan khawhnak le thazaang aa pe ṭhanmi thazaang thar laknak ah kan hman khawhnak hnga Bawipa nangmah nih kan umpi hram ko sawh kan telpi hram ko sawh tiin kan nunnak zeizong vialte na kut chungah kan in chanh. Hi bia vialte cu Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh, cuti si ahcun kan caan kan program lei chunglei kan van luh hlan ah kan hika zawn ah biakpu nih hla a kan sak piak ta lai. Mipi donnak bia zong ka van chim pah selaw mipi a kan zohtu zong nithum chung kan lang lo. Niruk zarhpi nikhat kanmah lei sun nithum chung kan lang lo i kan in ngai hna. I rak kan philh bak hlah u, share zong in kan bawm rih u. A dongh tiang rak kan telpi ve ding khan kan in sawm ṭhan hna i biakku le sak ding kan in sawm. Law siseh kai lawm. Mipi donnak khi cu nanmah lei ah ṭawan ka van in luai na la le hla tu van sa ko ning. Atu i ka rak sak ding mi hla hi kaam lo kan Lai nu ko pei kaam lo kan si timi hla kha ka sa la le a bia hi Salai Bawi Lian Mang si le a u hi Hniang Ceu Ling a si. Nan rak kan phai phun tiang nan rak kan thlu. An ruahnak tikhur ral pem lo nan kan ti. Nu bia in bia tu hlah nan hei kan ti ve. Darkhuang sumsel bang cum len awk co ah nan kan ruah. Ruat khiar mar lungfim tein rak kan zoh tuah. Barza kan luan sa cia hrim lai lu kan thuam le kan thi. Zung kan thiam zong nak cawn lo mun khi khiang he la khor kan thiam zung Lai nu ko pei Lai miphun ca kam lo kan si. Biartung kan le van hla kan tir in tuan. Kan khong lo nain fiangfai buang fa kan luang. Kan lam tuan le kan chungkha khi kan lai nu. An nem te le bia le hla lo cun no nga lo pei. Muat khiar mar lo lungfim tein rak kan zoh tuah. Barza kan luan sa cia hrim lai du kan thuam le kan thi. Zung kan thiam zong nak cawn lo mun hi kiang he na thor kan thiam zung Lai nu ko pei Lai miphun ca kam lo kan si. Ramrian ah zaang nem tin phai len hlah u. Ro kan ling lai nu kan ṭuang le kan thaw ah. Thingphor sem khua la thur. Ngurpha le Cung Ṭial Zu. Rianpi rian lim cu voikhat te a kan kem chih dih. Ruat khiarmar law lungfim tein rak kan zoh tuah. Parza kan luan saṭial hrim lai nu kan thuam le kan ṭhi. Zung kan thiam zong nak cawn lo. Hmun khi kiang he lakhor kan thiam zung. Lainu ko pei Lai miphun ca kam lo kan si. Lainu ko pei Lai miphun ca kam lo kan si. Mah zong ka van ngah ngai. Lainu ko pei Laimi phun ca kaam lo kan si ti reru cu ei a mak ngam sam. Tlangpi holh. Hla thar ma si kan thei bal ka thei bal bak lo. Nan thei bal ve cio ma? Mi hi pai cawng u law tiah varong kan rak au ka te khan ka rak in ti lengmang mi hna si cu. Chim nan Sungpi ngai lo. Par nih a sakmi Salai Bawi Lian Mang nih a phuahmi si. Eh, cu cawn dih cio kan hau kan group ah kan van kua colh ko ne. Cu si ko kan Cawn i ve lawm cio tuk. sak ve cio ding si ko hi. Ah, kan uar piak tuk mi hna pei si cu. Pu Mawi na awi thei bak lo. Eh. Eh, kha vaurawng a ṭhumi vialte i nan sak ding si cu mah hla kha. Mm. Nanmah hla si. Kan rak cong cio hna la. Mawite zong kan dihlak in kan cong dih hna la mah la hi. Khuaruah na van kuat la le. Pu Mawite, Pu Dr. Bawite, Pu Vante zong kha nan kan cawnpi ve la. Group song, group song zong kan sa ti la le. Vei, Dr. Bawi kha nang vei na tlaih te la. Alto, alto na tlaih la le Pu Van khan na tenor la le Pu Mawi khan na kan bass piak te la le. Okay. La. Siseh a kan program chungah kan van lut la le tuzing hi kanmah vaurawng lawng te kan ṭhu dih openly tein kan ṭhu hna lai. Cu kong kha kong ti si loin khan mipi a kan zohtu zong nih khan biahal nan kan duhmi zong um si le ruah i ruah u ti biasuang tlorh bantuk debate bantuk in i ruah u ti nan kan duhmi zong um si le message kha nan rak message sorry kan live mi ah zong ah khan comment in nan rak kan tial khawh i message zong in khan nan kan kuat khawh. E cuti si ahcun tuzing ah pakhat te ka thinlung ah a ummi debate kan tuah hna la. Debate kan tuah hna la le nu pathum pa pathum nan si keimah rel lo keimah kha kai tel la lo keimah kha judge ka tuan la le zeidah kan zeidah zeidah kan i debate hna lai kan ti si ahcun dothlennak he aa pehtlaimi a si caah dothlennak sung kan kal a si caah nizan ti ni February ni khat ah khan kum li kum li bak kan tlin se dothlennak kan tuah kum li bak kan tlin i hi kum li chung ah hin Zeidah kan i zuam hna lai tiah kan i debate hna lai tiah ka duhmi cu ralkap training kan kai lio ah kanmah an rak kan debate termi ka thinlung a caam tuk ma zeidah a si timi cu hriamnam ma a biapi deuh thazaang timi kha debate kan i tuah hna lai. Le nu pawl nih khan nu pawl nih khan hriamnam a biapi deuhnak kong kan chim lai i kan pale pawl nih khan thazaang a biapi deuhnak kong kan chim lai. Hiti tuah cu a biapi veve mu. E zeidah a biapi deuh timi kha kan i debate hna lai. Kan fiang maw? Fiang. Nu pawl nih khan hriamnam a biapitnak kong kan chim lai. Cun kan pale pawl nih khan thazaang a biapi deuhnak kong kan chim lai. I debating tampi um chawva ma biapi deuh thazaang timi zong a um ko lai na te khan atu i kan dohthlennak ah mipi zong nih hi bantuk debate te ka thei ka thei tuk bal lo live pawl ka zoh zong ah mu i kum li a van tling cang ko hi chung i kan hmuh mi pawl in siseh kan theihnak in siseh kan hmuhnak in siseh kan tonmi thil in siseh hriamnam ma biapi deuh thazaang timi kha tuzing i kan title cu siseh law mah kha kan i debate hna lai i a saupi kan chim khawh lo zongah chim lo ngah lo e kan chim tikah khan a sau bik minung pakhat nih minung pakhat nih khan minute pahra cung kha kan chim lai lo e mah i kan bia a dih lo sual ah khan cun part 1 part 2 tu in khan kan then te lai ti kha tuzing i tuzing kanmah vaurong in kan i debate dingmi ka van fak than duhmi si kan lungtling maw? Tling. Tling tling tling. Kha sin kan lungtling kan ready mu. E hriamnam ma biapi deuh thazaang timi si lai i mipi a kan zohtu chung zong in khan hriamnam a biapitnak kong siseh thazaang a biapi deuh tiah kan tinak kong tete zong kha comment in khan rak ṭial cio khawh si a point tete in khan a point tete in khan a kan zohtu mipi zong kha rak i ruat cio u law atu ah hin van i ruat thluahmah u kan i ruat thluahmah hna lai i comment ah khan hriamnam a biapi deuh a si lo si le thazaang a biapi deuh timi zong kha a kan zohtu mipi chung khan comment in ka rak ṭial khawh kan i zuam hna lai i atu zing cu kan thluak zong kha exercise kan tuahter pah hna le hi bantuk tete hin kan ruah tikah khin a luancia caan i kan tonmi thil zong siseh kan ruah i kan thar chuak khawh i kan philhmi thil zong kha a thar in tu zing ah kan thinlung ah vun caam seh law kum li chung kan intuarnak kha van ruat ṭhan in khan zei kan ti le kan lonh ciami kum li ta kha recommend pek bantuk judge bantuk khi si ko cu. E mah tikah khan a kan zohtu mipi siseh kan nih Vaurawng team chung ummi vialte nih siseh tuzing kan i ruah dingmi hna cu hriamnam a biapi deuh thazaang timi si lai. Kha kan ready ko lo maw? Kan ready ko lo maw? Eng eng zong kha na video na man man ahcun video zong kan on dih hna lai i cun nu nih an chim lio ah khan kan nu le nih hika zawn ah ummi nu nu pawl nih ka ti lai cuti nu pawl nih hriamnam kong an chim lio ah khan pa pawl nih khan ṭha tein kan ngai lai zeidah a chim timi hmak kan pe ve hna lai cun pa pawl nih kan pale nih an chim lio ah khan kan nih nu pawl zong kan um sawh lai lo an bia kan ngai lai i thazaang kan laknak te siseh cun comment kan duhmi siseh mah zong kha chim khawh kan i zuam hna lai ti kha ka van in request chih hna. Cuti si ahcun mah debate kan tuahnak ding caah khan mipi zong kha van sawm ve hna usih. Tunai keimah nih ka van sawm cang hna bantuk khan atu cu biakku nih khan a van kan sawm piak ve hna lai. Mipi kha tam deuh nih an kan zoh khawh nakhnga share a kan tuah piak nakhnga le atu kan i debate dingmi zong hi mipi kha comment in rak i debate ve ding in khan biakku nih van kan sawm piak ta lai. Mah dih cun kan program chungah kan lut lai. Hello. Mipi pawl kha hong kan zoh thluahmah u. A kan zoh mi nih cun kan zoh nih khan van kan share piak thluahmah u law ṭha la. Na kan share piak lo ah khin cun view zong hi a tla thluahmah le nan van kan share piak ah khin cun nan, nan Facebook friend mi pawl nih khin an huam huaha lo khin an Facebook timeline ah khin a va lang le an hei kan bi ve tawn cu aw le mah ruangah cun rak kan share piak nan kan share piak mi kha sa so timi kha a hmasa cem ah share kha ka van in ngen hoi hna le tuzing kha debate kan i tuah lan ti le ka ṭih pa hna le kam kam pa le pawl hi na ten vai mah le sining cio ah cun thiam cem si cu kan i zuam ve la le nu simi paoh khan nu lei ah rak ṭang te lo comment ah khan nu a simi paoh nih khan hriamnam a biapitnak kong kha nan rak ṭial ve la pa paoh nih khan thazaang kong kha nan rak ṭial ve la tuzing cu nu le pa kan i dan ca khan comment nan ṭial tik zong khan nu nih hriamnam a biapit deuhnak kong nan ṭial la le pa nih thazaang a biapit deuhnak kong kha nan rak ṭial ve la vaurawng ṭim zong nu le pa kan i dang ve le tuzing comment a kan petu vialte cu nu le pa kha kan i dang ve hna la le van ṭial thluahmah u law chim ding hna ka thei lo ahcun nan comment ṭial mi pawl hna kha ka rak zoh la le nan nan idea kha ka rak lak te la kan bochan pah hna la le rak kan share piak u comment zong ah khan rak kan ṭial piak thluahmah u timi te kha ka van in sawm hna kha kai lawm. Siseh, kan pa le lei in khan ka zun ah hin Pu Van nih khan mipi sawmnak kha rak kan tuah piak ve lai le mah dih cun kan ot lai kha Pu Van van kan sawm piak ve hna ne. Hello siseh kan mipi hna tuzan hi kan caan hman ning phun dang te si. Thil a biapi veve mi chungah a zeidah a biapi deuh timi kha kan i ruah hna lai. Hihi anih nih a tai anih nih a tai ti kha si loin a biapitnak kong kha pumpak kan nunnak ah hin dothlennak a dih hlan lo kan nunnak nih a tak in langh ding in kan rak ngai hna lai. I nan hawile cio kha share rak tuah hna u law ai manmi nan si ahcun nan hawile zong kha a rak zoh lomi cu rak zoh u tiah khan rak sawm hna u, phone rak chawn hna u. Cucu nihin kan dothlennak ah atu i debate kan tuahmi ah ai telmi si kha. Thazaang a biapitnak kha atu debate kan tuah dingmi ah na hawikom sin i na va chimh kha ai telmi a si. Cucaah cun nan hawi sinah a si khawh chungin thawng an theih khawh nakhnga kha na ṭuanvo rak lim ve ti kha ka van in sawm hna. Maili kha mah vial. Sa kha kan i lawm tuk cang. Biak ku cu thin tur i cal lo ku tin se ro in um cang ko khi. Cuti si ahcun hriamnam a biapi deuh. Tunai puva nih chim bantuk khan thazaang te hin an biapi bak veve dothlennak ahcun pakhat um lo ahcun si kho lo. A um lo veve awk a ṭha lomi bak kha si. E an biapi bak veve na tein hika zawn ah an biapinak zawn tete kha mah le hmuh ning cio in sharing tuahnak a si caah khan kanmah le hmuh ning cio in openly tein kan chim hna lai. Anih chimmi kha ka ṭhokhan e ṭhokhan lo e ti um lo. A biapi dan kha aa dang veve. Mah ca khan kannih nih tah zeitindah hihi a biapi tiah kan hmuh tiah kan hmuh ning cio tete kha sharing kan i tuahnak si lai i mipi zong nih khan comment ah khan rak ṭial ding in khan hika zawn in hin a biaruah ve ding kan in sawm hna. Kanmah he tuzing cu a kan zohtu mipi paohpaoh kha kan rak i debate ve u. E, pa paohpaoh nih khan thazaang a biapinak kong si lai i nu paohpaoh nih khan hriamnam a biapinak kong kha tuzing cu Vaurawng team he mipi he bia kan i ruah hna lai ti kha kan van in sawm duhmi hna si. Cuti si ahcun kan van lut lai i kan debate ahcun kan van lut lai i a pakhatnak bik ah Dr. Bawi le Paidan he ready tuk cang i Dr. Bawi in kan van ot lai. Pa di in nu, pa di in nu te khan sang sang kan kal hna lai i Dr. Bawi hmasa bik kan sawm lai i hriamnam eh thazaang a biapi deuhnak kong a pakhatnak chim ding in Dr. Bawi kan sawm pe beng buin sawm hna usih. Siseh, a biapi taktakmi topic tlangtar debate tuah dingah na va ka sawm le tu hi a kan zohtu zong hi an tam ngai. Khrihfabu biakinn nganpi a khat thlirhthlarhmi tluk nih khin tu hi an kan zoh le nan kan zoh le a kan zohmi vialte nan cung zongah khan kan i lawm le cucu atu i kan van i kan van chim dingmi hi a biapi tuk veve mi khi an si i keimah pumpak zong keimah le keimah hi kai el lengmang ve mi topic khi si le kai tei ve lo mu keimah le keimah zong hi khatlei kai tei chel khatlei kai tei chel a simi bia khi si i asinain khatlei kam ṭang ding khan tuan cu chim a van herh tikah khan ka khali ka ka van chim khawh ka van i zuam lai le cucun ka bia kha vei nan ka thah piak si le defend zong ka van tuah ṭhan tuah ṭhan khawh kha ka van i zuam ve te la le kan dothlennak a hramthok kanmah dothlennak hi van chim ta ko ning law a hramthok ka hramthok lio Belkheng tum lio hrawnghrang tapeih pawng sung timi vawleicung tapeih ahcun Kawlram tapeih tluk i a phun a tingmi um lo. Nu hni kha alan bantuk ah thantar bantuk an i an hman i cutiang cun an zar i khualak ah khan Kawl nih khin nu hni tang luh hi cu an i nautat tuk mi kha si i cutiang cun nu hni tiang a kenkip ah an zam i tapeih kan rak hmoh i vawleicung tapeih hmoh i ah Yawngsung tapeih timi ah hin a um bal lomi tapeih hmohnak khi mipi nih hi tluk in dah cozah hi kan duh hna lo timi kha thazaang um ek khin rak langhter dih kha a rak si. A rak si i kha tikah khan a hmasa cem ah a min ho si cu ka van ka van philh cang cu. Uh, ho met tuai na man chin che dak ma mah kha a rak nunnak a rak pe hmasa cemmi kha si. Le hriamnam bak kha uh, mipi lakah khan an van hman tikah kha ti khan a an hman ngam taktak ko e mipi cungah hin ti kha kan van lau cio i asinain asinain ti cu mah kha pin ah khan a van i hmang thluahmah i thlachiat pakhat hmanh ruat lo khan a van kal thluahmah tikah ti khan dothlennak zong kha hmual a van fak thluahmah i hi tiang hi atu nihin chun tiang kan phan tuan a tawinak in van chim ko ning law le hi tiang atu tiang kan kan phaknak dirhmun in chim ning law uh, kei cu keimah pumpak nih ka rak chim lengmang mi cu thil hi a spirit timi a thlarau timi hi a biapi tuk mi khi si i a thlarau hi a taktak ah khin nih khin a zulh tawn. A spirit timi thlarau lei zongah thlarau taktak a nei lomi cu Pathian rian an ṭuan tikah khin thlarau zong an tlai kho theng lo. Cucun mipi zong nih khin cutluk khin hman khawh khin si lo. A thlarau bak a neimi cu hakha an rianṭuannak khan hmual an nei i ni le nang kha lang thluahmah khin rian khi ai ṭuan kho i thlarau timi spirit timi hi kei cu a biapi tukmi khi a si i cu uh, thlarau thazaang thazaang hi thlarau ah hin a um cem. Thlarau timi hi uh, Pathian thlarau kan timi khi cu atu caan an ka van chim duh setset mi khi si lo. Thlarau timi hi zei poah an thlarau hi um dih. Ka chim duhmi cu support spirit, akasa spirit timi uh, ki lentecelhnak lei ah zaangcelhnak a spirit a nei taktak mi nih cun lente an i celh ning le bawlung an chuih ning, boxing an i thongh ning, zeimaw zeimaw an tuah ning khi an i paih ning hna zong khin ai dang bak. A thlarau a nei taktak mi nih cun an tuahmi bak kha tha ningcang te khin thil khi an tuah i a ningcang lo pinah tahchun ah bawlung chuih ti ko sih bawlung chuih tikah mi kehleng va phelh te hna a ningcang lo i va cawl cawl chiat te hna khi an hmang lo tha tein bawlung kha an chuih i mi an hlen hna an kawl i an an cawlcangh ning kha ai dawh tuk i teinak zong kha an hmuh tawn. Boxing zong ah cu ṭhiamṭhiam si ko. Kan uar cemmi Pacquiao hna khi uh, vei sport spirit a nei taktak mi si ai thongh ning te khi kei hna hi boxing khi ka zoh huam ti lo nak ka zoh ti lo sau ngai cang na Pacquiao a va thongh bak kan biatak tein ka zoh ṭhan. Khani khan ka lung kha ka thawhter ṭhan. Hi bantuk khin zeipaoh khin a thlarau a neimi nih thil an tuah ahcun khi uh, mah kha thil kha uh, an tuahmi thil kha man nei te khan an, uh, an chuah. Voikhat cu Lennox Lewis le uh, mi pakhat kha boxing an rak i thawng i a thongh ti hoi pa kha i patak huaha lo bantuk khan a um i round khatnak pakah Lennox Lewis nih khan puai khi a rak a rak a rak stop ter kai thawng duh ti lo ti. Zei ah nan ngol hi vialte ticket kan cawk mi an rak ti. Cu tikah cun Lennox Lewis nih rak timi cu kai thongh hoi ka thongh hoi pa hi boxing thong lai thong lo ti a spirit a nei lo. Hi bantuk nih hin boxing timi hi a man a zorter bantuk thong ka duh lo ti a rak khi a rak a rak ngol. Chim duhmi cu a thlarau taktak a nei lomi nih thil an tuah ahcun khakha khi zoh zong a chia i an tuahmi thil pi tel pi zong kha man a man khi a zorter kha kha si i atu i uh, kan debate ah khan thazaang na van ti tikah khan a ti thazaang cem kha dah na ti kha na van chim lo na khan keimah nih thazaang na van ti tikah khin thinlung thazaang leikap ah khin kei cu ka van uh, thinlung thazaang deuh ah khin kei cu uh, ka van ka van chiah i atu i Afghan uh, Nistan i atu Taliban pawl nih khan anmah nak i a let nga hi a let tampi a let nga nak tam a ṭhawngmi hriamnam zong tlamtling te a neimi America cozah hmanh nih hriamnam he a minung he a dirkamhmi cozah pi bak kha an khi an tei. A ruang cu annih kha mah miphun mah ram timi lungput taktak he ral khi an doh tikah khan uh, a minung zong a let in an tam deuh, an hriamnam zong a let in ṭha deuh. Cucun bawmtu ṭha ṭha zong kha an nei ko na khan kha Taliban uh, nih khan an an rak tei hna kha hopo nih kan theih dihmi kha si. Ka chim duhmi cu a spirit taktak he a cawl a cangmi cu kha ka teinak kha kha khan a um le e atu ka bia a dongh donghnak le van chim ko ning law a sau lai caah khan hi atu tan kan dothlennak zongah hin atu i kan ralkap hna hi keimah ka hmuh ning ah cun hi fial chom hnek chom sawm chom lahkhah pek chom man phalh chom an si bak lo tu ah hin i a a spirit taktak he uh, thih zong innchungkhar zong nu le pa thlauh len zong thlauh khawh lo bakin kan ram kan miphun ca ti ai pemi ral a domi an si tikah hin uh, hi bantuk thazaang kan pek hna lo a si ahhin cun zeihmanh khi thazaang pek a awng ti lo. Pathian zong khi thazaang kan pek khawh ka zum lem lo khi cu mu. Le hi tluk thazaang pek vawlei cung mit phuh kut tong i thazaang pek a phu bak ko mi thil a herh cemmi thil a tuahmi hna thazaang kan pek hna lo a si ahcun Pathian zong thazaang kan rak pek khawh taktak khi kei cu ka zum ti lo i cucaah cun hi bantuk lungput taktak a neimi lungput ṭhawng lungput ṭha teinak lungput a nei taktakmi hi thazaang pe ko hna usih. Mah dah thazaang kan pek hna si ahcun mah kha nih a van herh chinmi hriam le nam zong nih khin automatic in a zulh colh ko lai i a herhmi hriamnam zong kha an nei colh kho ko lai ti kha kei cu ka hmuh ning ka si. Kai lawm. Siseh Dr. Bawi kan i lawm tuk. Hriamnam maw biapi deuh minung thazaang timi biaruah dak ah a pakhatnak kan chimpiaktu thazaang le in Dr. Bawi cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh i cuti si ahcun hriamnam a biapi deuh tiin a chimtu ding ah kanmah nu lei in hodah kan sawm hmasa lai kan ti si ahcun kan van zoh kan van zoh lai. Azana mawi te kan van sawm hmasa lai i hriamnam a biapit deuhnak kong nu lei na pakhatnak kan chimpiaktu ding ah mawi te kut bengh bu van sawm hna usih. Kei lawm oi khatnak baka na van ka kawh le ka thin van phang pa a tur bak in ka thin a tur bak in a tur. Cu pinah ka pa bawi bia van chim hnu i van ot ding kha cu a cal ka cal deuh lo a va chimmi kha a van ṭha tuk le atu hi ka thin rumro a phang ko. E tuna na biahal mi zong hi debate tu zong kan tuah mi hi a ṭha taktak a ṭha taktak khi se kam khat lei van hala khin cun na nu na dawt deuh na pa na dawt deuh ti tluk bak khin biahalnak khi se le a kap hnih khin an biapi veve le vei ka pa bawi bia chim ka van ngeih ah khan cun thazaang hmate a biapi deuh. Te khan kei zong kha amah sin ah khan ka van ka van tlu ve asinain tu zan ah khan nu lei khan cun hriamnam hmate a biapi deuh timi khan chim ding khan na van ka sawm le khalei kap tu khan ka van chim phot ve ko lai e. E zei ruangah dah hi kan raldohnak ah hin thazaang nakin hriamnam a biapit deuh timi cu phun thum in kan van zoh la. E cu phun thum cu Bible cu chung le hlan lio history hnulei thil a cangmi le tu a cang cuahmah mi modern kan ti la cu kha pathum zoh khan kan van zoh ṭi hna zei ruangah thla hriamnam hi a biapit deuh timi kha e pakhatnak i van a biapit deuhnak van chim ka duhnak kha cu hlan lio tum pen ka van lak la le Vai Mongoli pawl khi nan theih bantuk khan an nih khi minung tlawmte an si cu mu. Hlan lio ah khan cun an thazaang phet a der ngai minung lei cun. Asinain ral an dohnak ah khin teinak an hmu lengmang i teinak an hmuh lengmang nak cu an minung thazaang ruangah khan si theng loin hriamnam ṭha an nei an nih khi hriamnam lei ah an thazaang a ṭhawng hriamnam lei ah an advance ngai an khuaruah ning an hriamnam an ser ning Pawkha a ṭhat tuk tikah an thazaang minung thazaang lei khan cun tlawmte khan sinatein ral an tuknak ah Mongoli khi nan zoh lengmang zoh lengmang ahcun anmah nih khin ral an tei peng ngawt i an tei pengnak kha cu minung thazaang theng kha si lo khan hriamnam an ṭhat tikah ral doh timi cu nunnak pakhat i lak kha si ko caah nunnak pakhat i lak kha cu mah thazaang i hmai i va kal i vai vuak kha si loin lamhlapi zong ti hriamnam ṭhat ah khan cun phik an hei kal an hei thi colh ko cu mu. Kha ruangah khan khani khan Mongoli pawl khi hriamnam ṭha tuk an nei le an tuanbia kan zoh hna ahcun anmah khi ral dohnak ah khin an hlawh a tling peng. Cu nih cun tuzan kan debate bia kan elmi hriamnam hi teh a biapi deuh timi kha khani khan a biapitnak kha a van sawh duh a van sawh ngai. Cun Bible lei in kan van zoh ṭhan ah khan cun nan theih kan theih pengmi Sunday school an kan chimh pengmi David le Goliath kong khan hriamnam a biapitnak kha ka van chim ṭhan la. Eh, David le Goliath kha an i vuak an i vuak tikah khan thazaang khan cun nan hei theih cio ko cu mu. Goliath nih khan ngakchia si fawn hoi le thazaang a biapit deuh ah khan cun a hei bengh la le a hei thi ding khi si ko cu mu. A pakhatnak kha cu Pathian nih ṭhawnnak a hei a pek ruangah khan David nih teinak a hmuh a si ko natein a khan hupi le van zoh awk a si ve mi cu David nih khan Goliath a teinak kha a thazaang a si lo ti kha cu kan van theih. A teinak kha cu hriamnam a hmanmi a chai te khan a van cheih bak le ti amah kut amah a kut dong bak kha Goliath sinah thlak a hau lo cu mu. Chai a neihmi te bak kha a van zam a van zam le kual hi ngo te bak in a kah le thi ko sa khan i khan zeitluk in hla hriamnam hi ral dohnak ah hin a biapi timi kha bia van chim fawn hoi. E, cun atu atu kan chan kan chan in kan kan van zoh ṭhan ah khan cun atu he US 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 lei in ka van tahchunh na maw annih khi hriamnam lei ah ralkap lei ah khan a ṭhawng a ṭhami an si tikah khan anmah kha as example bantukin ka van lak ṭhan la. Annih US khi a fawinak in van chim ah khan cun ramdang kip nih ṭihmi an si. Zeiruang tiah cun an milu va tam theng, an ralkap milu va tam theng khi si lo khin ralkap an hriamnam a ṭha, an i tlaihmi a ṭha, an an tilawng an manghmi a ṭha, an vanlawng citmi a ṭha, an meithal a ṭhat ruangah tuni tiang ah hin US pawl khi ramdang nih khin an ṭih deuh cemmi khi si. An ṭihnak cu an minung thazaang theng kha si lo khan thilri an ngeihmi ah khan uh, mipi nih uh, an ralkap thazaang an van chawnh hna tikah khin an zat ngai hna. I kha tik uh, kha ruangah khan uh, tawi nawn tein zei ruangah thlam vai ral kan donghnak ahhin mipi thazaang maw a biapi deuh hriamnam timi kha kha zawn te ah khan a van lang. Cun pakhat te a biapit hriamnam a biapit tuknak van langhter ṭhan ka duhmi cu Bible caah khan Luka Luka chungah khan ka lungthin chungah duak tipin a rak a van chuak i zeidah Luka chungah chimmi tiah cun Jesuh nih khan vainam a ngei lomi paoh kha nan angkeleng kha zuar u law kha nan angkeleng nan zuarmi khan hriamnam kha vainam kha i cawk u a ti. I hlan lio i vainam cu atu kan chan hen kan tahchunh ahcun hriamnam ka va si ko hnga cu mu meithal ka va si ko hnga cu mu. Cucaah khan keimah bak si loin kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh nih khan raldohnak ah cun thazaang lawng hlah hriamnam hi a herh bak ko timi kha a Bible cu chung hmanh ah khan kan hmuh tikah khan tuzan hi cu um, uh, keimah zong kha kan nulei zong khan hriamnam a biapit ning kong kha kan van chim a si caah khan keimah lawng hlah kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih zeitluk in thla uh, ral kan tuknak le teinak ah hin amah cu kan teinak hrampi a si ko nain kha kan teinak hrampi a leng ah kanmah minung nih zeidah kan tuah a herh timi ahcun hriamnam nih kan raldohnak ah hin a kan dirkamh a hau. Kan hriamnam hi a ngan a hau, a ṭhat a hau timi kha tawi nawn tein tuzan ah khan aa van in hrawmh hna ka duh tampi kei lawm. Women power bak si kha. Siseh, ah hriamnam a biapitnak kong ah hlan lio ah history in siseh cun Bible lei siseh evidence tampi he a kan chimpiaktu Muite cungah khan kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ta ka duh. I voikhat remind kan pek ṭhan hna lai. Tuzing i vaurawng kan kan biaruah kan i debate mi cu hriamnam maw a biapi deuh minung thazaang thazaang timi kha si. I cu tikah cun ka zawn ah kan pa la paohpaoh le kan zohtu pa paohpaoh nih khan thazaang a biapitnak kong kha kan i ruah hna lai i kan chim lai i nu vaurawng atu a ṭhumi nu le a kan zohtu nu paohpaoh kan nu le kan hawi le kan nau kan u nu paohpaoh nih khan hriamnam a biapinak kong kanmah le kan hmuh ning tein kan chim hna lai ti kha tuzing i kan topic cu si. I cuti si ahcun hriamnam a biapinak kong timi lei in pakhat, cun thazaang a biapinak kong timi pakhat, 1-1 kan i lim cang. E pahnih veve an tang ka zon team chungah cun. Cucaah cun atu cu ka zon ah Pu Mawi kha ka van sawm lai i thazaang a biapinak kong tiin a kan debate tu ding, a kan chimtu ding ah Pu Mawi pe beng bu in sawm hna usih. Ka lawm. Caan rak pek ve ca kan ti ta hau. Si tuzaan hi a ning lang te a dang le tunai ka puvan na van sawm rua lai ka ti le a zenh deuh le sila a video a van hmih le a van chuak ta duak le siseh nan chimmi ṭha tuk i hriamnam ma biapi deuh minung thazaang ti kha a si. Aho paoh nih kan fiang ciami cu a biapi veve ti kha si. Asinain i biatak biatak taktak ahcun hriamnam hna khi cu chim tlak lomi khi si minung thazaang a biapit mi he tahchunh awk zong khi a tlak lo. Nain nan kan tahchunh pi caah mu hei chim ve ko. I a rak zohtu mipi zong nih khan an chim ve ca khan rak ngaih piak hna u a biapi ve ko hriamnam kha nan minung he minung thazaang he tahchun ahcun chim tlak lo khi si i pakhatnak ah hriamnam zeitluk a ṭhat zongah a sertu kha minung si a hau cun a hmangtu kha minung si a hau Le cucaah cun khanih khan a hon sawh duhmi cu hriamnam nakin minung thazaang a sertu le a hmang thiamtu minung thazaang hrimhrim kha kan neih a hau ti kha a pakhatnak ah uh, a sawh duhmi kha si. Le cucaah cun hriamnam kha minung kut in sermi, minung thluak in tuakmi a si caah khan i minung nih a rianṭuan khawhnak kha vialte lakah khan hriamnam kha cu pakhat te lawng ah khin a va tla ve mi kha si. Le cucaah cun hriamnam le minung thazaang ah cun minung ah cun minung kha cu a ṭhawng deuh tuk, a herh zong herh deuh tuk ti kha pakhatnak ah van langhter ka duh. Cucun a pahnihnak ah ah dothlennak kan hon tuah tikah hin hriamnam ca dothlennak kan tuah lo i minung ca dothlennak kan tuah i ram chungah a ummi mipi hna nih zalonnak an hmuhnak hnga ding caah dothlennak kan tuahmi kha a si. Le hriamnam hi duh le inn khat zong va um seh, thong zeizat zong va um ko seh law hriamnam hmannak hi cu atu ral khi a tlawmte a herh tuk lem lomi khi si. Hriamnam hmang lo hmanh hi atu ah hin ṭha tein i chawn kho seh law Kawlram hi ṭha seh law fel seh law ral doh hi um hlah seh law hriamnam cawk zong hi um hlah seh zenkuan cawk zong um hlah seh a hriamnam mui hrim hi hmu hlah usih ti kei le bang cu ka duh. Cucaah cun hriamnam biapitnak chim hi cu vei ah ka hong ka fial u law pa chim ding seh law kei cu tuzaan ah ka ṭhu ai lo ka chuak diam la. Nak cu hriamnam hi a biapi lo tuk ah ka ruah. Hriamnam lo tein kan minung miṭha ṭha pawl hi minung pawl nih hriamnam lo te hin ram hna ṭha kho seh law khakha kei cu ka duh deuhmi si caah khan hriamnam hi a biapitnak a herhnak ka thei bak lo hman lo hmanh hi hman lo in um kho usih law ṭha deuh asinain hman lo awk a ṭhat lo caah khan minung nih kan i ralvennak caah le kan ral teinak ding caah hman a hauh ve caah khan hriamnam kha cu hi an va cawkmi le an va hmanmi te khi si ko ti kha van langhter ka duh. Cun a pathumnak ah saupi ka chim ai lo a pathumnak ah van chim ka duhmi cu hriamnam hi zakhat um sehlaw hriamnam a tlaitu minung hi ralkap hi zahnih tal kan um a hau. Cucu a raltuk ning dirhmun in kan zoh a si siah cun le hriamnam kha zakhat um sehlaw minung kha 50 lawng um sehlaw hriamnam kha amah tein zei a tuah khawh lo atu le bang ah meithal tampi meithal rawk tampi hriamnam tampi zenkuan hna cawk khawh lo le bang ah funghreu ṭheng ṭhunh he bak aa khat a rawl a cawknak ah a phaisa dih ning hmanh hi a ti tuk le cucaah cun minung hi hriamnam zakhat ṭha te hriamnam zohkhenh khawh nak ding ca minung ralkap zahnih an um ahcun hriamnam zakhat hi kei cu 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 hmanh cu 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 ahcun a za ka ti le cucaah cun hriamnam hi a biapi ve kan ti rualrual in a si khawh chungin hman lo hmanh va si seh law hmang lo hmanh in ral hi tei u sih law ka duh le cucaah minung hi kan biapi tuk minung ca dothlennak kan tuah i zalonnak minung nih zalonnak hmuhnak ding ca dothlennak kan tuah caah hriamnam lo in hin vawlei cungah hin dothlennak tuah i ral a teimi ram hi an tam tuk. Vawlei cungah hin hriamnam raldohnak ser lo ram aa thlengmi ram hi a tam tuk. Cucaah cun a si khawh ahcun hriamnam hi cu bye bye tuah kho usih law ka duh ko ti kha a donghnak siseh. Ka lawm. Hei beng hau si. Debate timi cu ah bak kha se. Na van khen bak Pu Mawi kan i lawm. Pu Mawi is the best ti ha. Nan the Yes. Mu. Ah si. Kha Pu Mawi a bia van that kho tu ding cu ka van cawn ka van cawn hna le khi kai pan si siar te mi ki le um mi diak ku na ki sa ko la ka ti le. Thazaang ka van la ngai nu lei cun. Pu Mawi a bia hna ka ce ek nan in van nan ko nu te. Cule hriamnam a biapi deuh. Thazaang timi debate in kan pale lei in a pahnihnak cu kan van i lim i kanmah nu lei in hriamnam a biapitnak kong debate kan tuahpiaktu ding ah biakku pei bek bu van sawm hna usih. Ah, moi ca a kan ṭhut deuh bak le kan nawn ve lai ti. Update ka tuah hmasa ta la mu. Kei cu mi za ṭha si le. Atu update ka tuah dingmi hi um special a sia le Dr. Boy nangmah sak na lut ko la dah ti khan ka ruah le uh, receipt khan van ka kuat le keimah sinah khan le Leitak khuami uh, Umang Boy sile Leitak Thantlang kan ti la cu mah cu cu Umang Boy sila ni kha Malaysia um pengmi sile Cheras ah khuasa mi sile arak uh, US ka phak hmasa cem ah phaisa ka, ka hmuh hmasa cemmi cu vaurawng ah hliam tuarmi ka kuat te hna la tiah a rak ti le uh, Malay in US a vun phan bak le a hmuh hmasa cemmi dollar zakhat kha hliam tuarmi caah tiah ka biakam te bang in a ti le mah zakhat kha hliam tuarmi kan ṭa le caah tiah a rak thawh le a thu special bak si le kan i lawm tuk tina kan lunglawmhnak zapei bek nang langhter ta hna usih. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk Bawipa tu nih na rian tuan bulnak pa thluachuah pe ko seh. Van ro sung timi na rak lut. Oh, mah min na lut mi kha sila. Van ro sung ti na lut mi kha sila le a pe tu cu umang bawi si le an an nu cu kanmah tlangpi si ve le mah cu van pek ve lo cu ti le ka pek hmasa cemmi bak le phaisa ka hmuh hmasa cemmi bak liam tuarmi caah tiah a van thawhmi si le kan i lawm tuk timi te kha ka van nolh ta duh. Le khoi van chim ve ko ne ning hriamnam a biapitnak kong cu mu minung biahmai ṭhi van i den ta ka duh ve mi cu minung thazaang he khan cun van tah chun awk kha cu a va tlak tuk lo nain tu zing cu hriamnam lei ah dir lai ca khan hriamnam nih a thahnak ding kong kha ka van chim ve la. A taktak ahcun minung thazaang a ṭhawntertu khi hriamnam si cu atu lio kan dohthlennak zong ah hin aw hriamnam lo in ral tei awk a ṭha ti ṭung lo le hriamnam lo in ral kan doh bak ahcun minung kan thi thluahmah ko hi kan thazaang ek thluahmah ko hi theih ko hi le kanmah vaurawng tlang au hrimhrim nak zong ah he hriamnam kan herh puan kan herh meithal kan i za lo a biapit ning cu nan theih viar ve ko kho cucaah cun minung thazaang a ṭhawntertu hi hriamnam a si le pumawi kha lai lei ah lo ka vat la tiah lo lo vahnak hmun ah va choi law hriamnam i kan hlah law na kut cun ni tlak zong in na vat kho la lo na ha cun ni tlak in na ṭam kho la lo Lo vah hrim ka tim bal lo. Na chim duhmi cu lo vah khawhnak ding kha hriamnam a si le ka kha zong kha van um no seh cun vei vawlei cungah hin van zoh u law hriamnam ṭha ṭha a ngeimi paoh cu ṭih viar an si kho cu hi AA pawl man nih an minung thazaang kha cu va um ko seh hriamnam ṭha ṭha an ngei le do so hna an kual thulh ngai hi aw le mah caah cun hriamnam e meithal kuan cawknak ah tiah do kan pa pawl zong nih heh tiah kam lo group hna cu kan dirh thulh cu Le cucaah cun kei cu tuzing cu bia tam to ka van chim la lo le hriamnam hi atu lio kan dothlennak ah hin hriamnam kan ngeih lo ruangah hin sungh hnga ding tluk kan ralkap pawl kan sung le minung pa thazaang pahnih thum um seh law hriamnam cei le cheng nei usih law ral kan dohnak zong ah hma kan sawn bak lai hriamnam kan i khah chih lo ruang le hriamnam kan neih lo ruangah hin kan ralkap pawl zong hi no an soh peng i vei hnuan tolh peng i kan ralkap zong an sungh pengnak hi si le avei tampi kan sunghnak zong hi si le mah ruangah cun hriamnam bak hi toi le cheng khi sei khat phur nei usih law kan dothlennak hi cu Sei khat a kal thluahmah ko la hma kan sawn thluahmah ko la hriamnam kan ngei lo ruangah pei hihi kan si duh zong duh lo zong kan ralkap pawl hna an thisa ning ngam tuk ko te an hnu tolh hna an duh nemmam lo te hriamnam kan ngei lo ruangah pei hnu tolh ter hna le khi khi dirhmun i kan phak cu mah ruangah cun hriamnam kha atu lio ah cun a biapi bak minung thazaang a ṭhawntertu cu hriamnam a si caah hriamnam lo cu minung thazaang kha khi khi attention phun khin a dir le zeihmanh khi a cawlcang kho lo cu ruangah cun hriamnam nih khan khi tikhin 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 a cawlcang ter timi te kha ka van chim ve ko kha kai lawm. Good job. Ah, kan i lawm bak si. Pu Mawi bia cu sum phop in a van phop ve ko kha. He thazaang in a van kan kan piak. I lawm. Liam tari lo va lo va i ram a ṭam ya ka ṭam ter lo va i ram a ṭam i ṭam ter a ka tim mi rim kha ka duh lo. Oh, hriamnam cu pei ka van chim duh. Hriamnam na nei lo. Pakai na ṭam la cu si lo tiah thingkung ah na kut. Heran ka heran ka teuh viar ko la. Ah, kan i lawm tuk hringhran. Khatlei kam in ah Vaurawng nih bantuk debate ka ti lai cu kan tuah bal lomi thil te kan van kalpi tiah khan kai ruah ve le ah, a nuam ngai. A nuam taktak. Ah, mipi sin zong mipi zong nan i nuam ve lai ti ka ruah kan bia zong nan ngaih pah i nan i nuam lai i nanmah zong na ruahnak a van chim ve cio u. Atu zing hi atu i a kan zoh tharmi pawl nih nan fian lo sual ah seriously tuk in nan lak i phundang pi in nan kan ruah lonak ding ah openly ten debate kan i tuahmi si. Kan pa la paopaoh nih khan thazaang a biapinak kong an ruah ning cio, an hmuh ning cio an chim lai i nu paopaoh kan nih nu pawl nih khan hriamnam a biapinak kong kha kan hmuh ning kan ruah ning in chim i mah debate kha si. Cucaah cun a kan zohtu mipi zong nih khan kan chimmi cungin siseh nan ruahmi cio siseh debate a si caah openly te khan rak chim ve cio u ti kha kan kan in sawmmi hna si. Cuti si ahcun nu ka lei hin kan pa le lei in thazaang a biapi ti lei in pahnih kan chim cang i cun kanmah hriamnam a biapi ti nak lei zong in khan pahnih kan van chim cang i two by two kan si cang. Cuti si ahcun kan va a last round Pu Van le Iang Iang an tang an tang le amah sin amah kan van chim hlan te ah khan update ding hna a um maw? Update tuah ding hna kan neih ahcun update te kan van tuah ta lai i mah a dih hnu lei in khan biaruahnak lei kha kan peh ṭhan lai. Kan debate kha kan peh ṭhan lai. Ba ngeih a nuam tuk mipi pawl a dongh tiang rak kan zoh u, rak kan share piak u. Nanmah zong nih rak i debate ve u comment ah khan ti zong kha kan in sawm chih hna i update tuah ding um ahcun update caan si lai i cun zei caah dah tu lio hi zei caah dah tlang kan au lio si hliamhma tuarmi caah maw ti zong kha update tuahmi nih khan rak kan thanh piak chih u law kan zel zong kha rak kan thanh piak chih u ti kha ka van in sawm hna. Tunai hi biakku i a van update mi pin kha tuzan hi update zong kha kan i kan i ruahchan lo le mu. Le vaurawng tu hi kan dir khawh peng nak hnga ding hi kum li a si cang le kan kal cang le tu hi vaurawng zong kan ba pah ngai cang. Hi kan nungak pawl hna zong hi nutung hna an man si cang hna le mu. Le zei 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 a tang mi zong zei kan lawh lai kan thei lo le tu hi le caan hong rau ruangmang cang le cu tikah kan dothlennak ah vaurawng hi par peng ko seh dir peng ko seh ti a duhmi nih khan cun thazaang pek hi kan hau ve. View lei siseh ti tlang aunak lei kap tete zong thazaang peknak phunphun khan thazaang pek kan hau le. Zan tuzan cu update kha kan ruahchan lem lo. Comment hna khan khi nan lung um vialte kha van ṭial cio u law. Cucun atu i tunai kan host van chim bantuk khan tuzan hi kan debate kha serious tuk i i debate mi si lo khan kha kam khat ve cun entertainment pakhat bantuk zong si pah cun a herh ngai mi zong kha si fawn le kha kha kan van ten mi kha si le si thazaang nan kan piak mi vialte cungah khan kan i lawm ko. Comment tu ah khan thazaang piaknak bia hna ka van ṭial cio u law kan i lawm ko hnga ti tu kha ka van chim duh. Keimah se update. Melbourne Emmanuel Baptist Church Mission Department nih medical team caah dollar 300 medical team hliamtuarmi ca an pek kha peknak hi lawm. Melbourne, Melbourne zei ti cu? Melbourne Emmanuel Baptist Church MIBC kanmah Khrihfabu a zungzal a pe peng. Nan Khrihfabu hi cu ha vancung khua nan kai ber te ko lai hi. Hoi hlan ah min auh nan si te la. Se a Tu hi Pu tutan kan dothlennak Khrihfabu i thazaang a chuah lomi vancung khua an kai hnga tiah na ruat ma na zum hna maw? Oh, Bible i Bible i bantuk ahcun dothlennak i thazaang a chuah lomi cu vancung khua nan kai ah lo ti cu ka hmu lo. Cu ka hmu ke. Siseh kha update a kan tuahpiaktu cungah siseh ka zawn ah MIBC Khrihfabu nan cungah siseh kan i lawm tuk. Hliamtuarmi caah hliamtuarmi kan ralkap mipi ralkap hna caah khan chawva in kutsap a ngah i kan zial zong kan rak tar ko kha. Cun atu zan hi cu hitin openly ten bia kan i ruah kan ti ko na tiin update tuah ding nan kan pek duh zongah khan pek khawh kan si ṭhiamṭhiam i hliamtuarmi kan ralkap pawl caah tiah kutsamh nan duh ah khan cun a tlawm a tam um loin kutsamh peng kutsamh khawh peng a si ko ti kha ka zong in khan ka van in thanh ṭhan hna i cuti si ahcun kan debate lei kan van lut ṭhan lai i mipi kha. a kan zoh tharmi pakhat pahnih nan um zongah khan van chim ṭhan lengmang kha a ṭha ko ka ti ko caah khan tuzing i vaurawng i kan topic le kan biaruahmi cu hriamnam maw biapi deuh thazaang ti kha ka hin bia kan i ruahmi si i kan pa la paohpaoh nih khan thazaang a biapitnak kong kha ka zawn debate in kan tuah i ka zawn ah kan nih nu a nungak pawl nungak pawl nih khan hriamnam a biapit deuhnak kong kha kan chim kan chim ve kan debate ve. Cu ve bantukin mipi a kan zohtu zong nih khan kan pa le pawl a kan zohtu pa pa le pawl kan ṭa le pawl nih khan thazaang a biapit deuhnak kong kha comment in rak kan debate ve u law cun kan nu le pawl kan unau nu pawl nih khan hriamnam a biapitnak kong kha comment in rak kan debate ve u rak i debate ve u ti kha kan in sawm hna. Kha cuti siah cu a tangmi pahnih Pu Van le Iang Iang kan ready maw? Iang Iang lai ready maw? Iang Iang ready ko maw? Ha? Ready e, ready, ready. Pu Van thua ko, pom ko hi. Ah, okay, okay. Cuti siah cu ah Pu Van hi nai ready tuk cang e. Pu Van hi van au hmasa ko ne usih. Thazaang a biapi ti in a kan debate tu dingah Pu Van ku bek bui sawm hna usih. Dothlennak ah thazaang a biapitnak khi chim hmanh khi a hau lo. Atu zan i kan update pahnih te nih a van langhmi cu hliam a tuarmi hna caah update kan van tuahmi si i hliam kan tuar tikah kan thazaang a der. Kan dam a hau. Kan dam lawng kan ṭhawng kho. Cu nih cun a van fianh. Cucaah cun tuzan kan update nih khan a van langhter. Cun hriam le thazaang a pahnih te i kan zoh ṭi a si ahcun hriam cu Kawl holh cun tetmeh a si, nunnak a nei lomi si. Thazaang cu tetsih nunnak a neimi si. A neimi sawsawh hmanh si loin a ṭhawn bak kha a hau. Cucu ai thleidannak si. American kong nan chim, American ram an hriamnam a ṭha ti pawl, ram ṭhawng ṭhawng timi hna pawl a hmaan. Ruahnak zong hi a ṭhawn a hau. Ruahnak der bu in ṭhawn khawh si lo. Cucaah cun ruahnak te hna zong ah hin thazaang he ai pehtlaimi lawngte an si i thazaang a ṭhawngmi ruahnak a ṭhawngmi nih hriam ṭha zong khi an ser khawh. Cucaah cun thazaang hi a biapitnak a van langhnak si. Cun Ah Van ti pe hau la maw? Ti van in pe la maw? Ziah na tha thir ti na tha thir ti. Cun nihin ni i Biakku nih van chim i hriamnam kan i zat lo caah nauh kan sauh tawn tiah a timi kha a chim ning khan biangai si. Asinain kha zawn te ah khan van ruat chih hmanh u law hriam ma no a sauh minung thazaang dah no a sauh. Cu nih a fiang ko cu. Cucaah cun minung thazaang thazaang a biapitnak cu hriam khi cu pumawi chim bang a hleihluat kan hriam sawsawh te khi si. A tuahtu taktak cu minung kan si. Cucaah cun minung thazaang hi a biapi. Tuzan ah kannih vaurawng teh hriam kan nei maw? Nei hlah, hriam kan nei lo. Kum li chung dawh kan dir. Oh, hriam kan nei lo hi. Kan i ken lo hi. Van ka mai hi ka hriam sin na thei le. Na computer ka na hriam. Maka kasi i vaurawng zong hi hriam letnet um lo nain kan thazaang kan zawt ah kan thazaang a der tikah kan ṭhu kho lo. Kan ṭhut khawh lo ahcun a dih ko. Cucaah cun minung kan thazaang hrimhrim hi kan ṭhawn a hau. Kan ralkap hnu an tolh tikah hriam kha a tolh lo i minung kha a tolhtu an si caah minung kan thazaang a der i kan kalnak paoh ah hriam kha a kal ve. Amah tein khi ai kha nang na vei ai keimah tal tiah a ti bak lo. Cucaah cun kan dothlennak ah hin minung thazaang a biapi. Cucaah vaurawng zong nih vaurawng zun thil kan tinak kan i, kan i hmaithlakmi a biapi bikmi minung kan moral kan ruahnak kan thinlung ṭhawng seh timi kha a pakhatnak a pahnihnak ah kan ngaihchiatnak hi hriam ah tla seh thilri ah cang seh timi kha vaurawng zong nih he ti kum li chung kan aumi khi a pakhatnak hmuitinh cu kan minung hawi an moral hrimhrim hi an thinlung hrimhrim hi ṭhawnter ding timi kha kan i hmaithlak hmasa mi kha a si i cu nih cun a van langhter. A donghnak bik ah kha minung kan thazaang a ṭhawn lo i kan ruahnak a ṭhawn lo a si ahcun Vaurawng in zong kum li kan dirnak si cang i kan dothlennak kum li a kal cangmi ah hin hi nakin minung kan thinlung kan thazaang kan ṭhawnter lo a si ahcun kum li chungah vaurawng nungak pahnih va nan nei cang. Mei mei lawng ma kan miak la. Cucaah cun kan mipi hna nan thinlung thazaang zong a ṭhawn a hau. Kan ralkap hna nan thazaang ṭhawn a hau. Kan fundraise pawl zong nan thazaang ṭhawn a hau. Kan dihlak in kan thazaang ṭhawn a hau tiin ka donghter mu. Cu lo ahcun pahnih van nei la le mah cun dawh rong dong ko la. Ngol ngol zok zok ngol zok zok na kan suhter viar lai. Bak se kha kan kan lunglawmhnak pei bek pi hna usih. A nuam bak, a nuam bak tu zing cu. Ah kha vei puvan puvan nih cun thazaang a biapi deuh tiin debate a kan tuahpiak i biakku a chimmi pawl kha a van den ṭhan hoi le zei khom a si ah tu i puvan a bia vialte kha van phomh ding van den ding in kan eng eng kan van sawm ve lai. I ka van nawl ṭhan lai tuzing hi kan i debate mi si ahodah a hmaan ahodah a palh ti i correct nak ding caah khan si loin a biapi veve nak kong kha kan hmuh ning cio in khan kan chimmi si ti zong kha a kan zohtu mipi kha thawng kan thanh ṭhan hna. Anih chimmi ai palh hohmanh aa palh min um lo anmah le anmah le Kawl holh cu anmah le kanda in cun an hmaan dih veve. Debate timi hi kei ka uar ngai zei ruangah kan ti si ahcun Sianginn kai lio te pawl ah hin kan nih Lai lei kan hmang tuk lo. Kaa palh lo ahcun kan hman tukmi hi kan hman biknak hi biakinn i Christmas Sweet December hngak cun New Year kum thar hngah zan hei ti bantukin kan nu le kan pa le pawl khi nu ma pipi deuh pa hei ti bantuk an debate termi tu khi ka rak hmuh bal. E atu ah hin ka hmu tuk theng lo. E kanmah Lai lak ah ti bia mu. E Kawl lei siang kan kai te pawl ah cun an kan pingya yi ma biapi deuh. Phaisa fimnak ma biapi deuh, chawva hei ti bantuk, ngandamnak ma biapi deuh, fimthiamnak hei ti bantuk khin debate khi kan tuah pengmi si. Khi kan tuahmi nih khin zeidah a chuahter ti ahcun ruahnak a kau, ruahnak a ngan, e bia lei zong in Kawl holh nih cun sakanai luh puai an te, sakayi luh puai an te i a nuam bak. Pakhat a bia kha pakhat nih thlak, pakhat a bia kha pakhat nih thlak si ti khan a nuam tak pakhat le pakhat coordination zong siseh hawikomhnak lei zong siseh tampi a karhter mi si tikah khan kannih zong mipi le vaurawng kar ah pehtlaihnak caah tuzing hi fek deuh in kan i pehtlaihnak ding caah nu le pa kan i debate hna lai tiah kan timi si. A hmaan e hmaan lo e ti correct nak ca si loin khan kan ruahnak cio kan chimnak ding ca khan kan von sermi si. A si ahcun Sniper ah sniper sniper yang do si kha. Sniper yang. A si ahcun atu hriamnam a biapi deuh tiin a kan debate piaktu ding tuna i thazaang a biapi deuh ti a chimtu Pu Van a bia kha a deng kho la maw a deng kho la lo ti kha yang sur ka zawn ah hriamnam a biapi deuh tiin a kan debate piak ding a kubeng bui som hna usih. Vaurong kan Vaurong kan sniper si hi mu. Se sniper khai ka sniper ban hmang ning o tu zing cu. A kah ning a dik ti lo a a dah kah ning a dik. Ah chim tampi khau ti lo ka han biak ku le mamoi nih tampi an chim le moi te nih. Kha pawl kha cuai ka van thlai caah nan chimmi pawl he cuai ka van thlai le pa pathum nih nan chimmi nakin nu pahnih an chimmi kha rit deuh. Kha kha ka cuai thlai ning sa kei ka van tenh chih lengmang ah khan cun na tam tuk la le. Pavan na video ong. Zia nai tu. Zia zam hi. Zia zam hi. A um lo cun ka chim kho lo cu a ruang cu amah le keimah do dir mi. Adik mi si. Pavan na na ra chia tuk. Van boi liam pa va som. Eh ka. Kin nak ding pawa kha pawan na kamara ka chia chia. Tulai a hmaisa cam a chimmi cu kan ralkap hliam tuarmi van ti le a van chim dan kha cu thazaang a thazaang lei khan a ṭang le kha kha a hmaan lomi si. A ruang cu zeiruang dah kan ralkap pawl an hliam ti si cu hriamnam ruang an hliam caw. Mah kha don thei ding si cu hriamnam ruang an hliam ruang ah dawh hi tu zing tiang hin zei ruang ah tlang kan au lengmang. Thazaang caah phaisa van tho kan ti bal lo cu hriamnam cawknak caah phaisa van tho kan ti peng cu Dr. Boy man ka lo ma. Atu tiang hi kumpi kum thum kum li chung kan au cang le hi kan au chung ah hin khoi thazaang caah phaisa van tho cuka nih cun an thazaang ca hrimhrim ah phaisa an tho ti um lo hriamnam caah drone caah meithal kuan caah kan ti thul funghreu caah kan ti thul a ken kip caah kan au mi khi hriamnam ca lawng te si mah ca mah man nih khan an tei hna pakhat. Cucun hriamnam lo kan ralkap no an sonak kong kha biakku nih hriamnam kan neih ṭhat lo ruangah no an so ti Puvan nih hriamnam hriamnam no so lo minung dawh no an so cu ti le mah bang hna kha a si lo tuk mi si cu hriamnam ṭha kan neih lo ruangah dah ho an hnu an pil cu zei ruangah ti cun atu ah hin Puvan Thantlang ralkap sang va kal ning law ka thazaang ai a ṭha ai patin va kal ning law ka pat viar ko la cu. Kan lo cang ka. A nga lo cu. Hriamnam lo cun. Eh eh khoi thi thil bom dah ka vai kan lo a nga lo. Pupa kha bai ralkap si ralkap pawl sinah Thantlang ralkap pawl sa hriamnam lo in pakal uam ah. Um liu bom la bom la ya ya lo ni chim serin na chim than te la. A si ca khoi cu sia cun puvan thazaang a biapi deuh na ti nai sei chia ngai si ko cun Thantlang khi hriamnam tampi ka chim la lo meithal pakhat tein thazaang tampi ka chim fawn la lo ralkap minung pakhat te nih meithal pakhat te put seh law mah na thazaang bak in na kal ngam la maw mah kha kha biahalnak ka van in tuah duh ta. A ngah lo cu hriamnam lo in a ngah lo nihin ni tiang zei ruang ah dah kan ralkap tam tuk kan thi ti si ahcun thazaang ti ahcun khoi hriamnam hmang lo in thazaang lawng bak in i vuak ding ti ahcun ralkap pawl nan kan teinak ding um lo cu kan lai ka kan lai pa pawl nih lai khal pa paniam tete pafa tete hmanh nih khin khoi koliat tiat con thah khawh ko hna cu. Zeiruang dah cun tharul an nei caw. Asinain zei ruangah dah kan thih lengmang ti si ahcun hriamnam ṭha kan nei lo khattelei nih hriamnam ṭha tuk an neih. Tahchunhnak ah kan ni nam tong lawng kan i ken ah an ni nih meithal ṭha ṭha nih kan ruangah dah hi ti kan kut hmanh kan thlir hlan ah teng bak an kan ṭhuat ko caw. Kha ruangah khan zei ruang dah tampi kan thih lengmang ti si ahcun hriamnam ṭha kan neih lo ruangah kan thi. Cu ruangah cun Vaurawng zong nih hin hriamnam caah tlang kan au timi kha khan ka bia ka van funtom la. A biapi bik cu ka hin Mongoi zong nih Moite zong nih van chimmi cu Bible ah David le Goliath kha Goliath te hna cu David kha hi a lu in titen ṭhuam khawh dingmi si ko na ten zei ruangah thla David nih tai ti sia cun a a a thai thol ten do hei che thi ko cu le tu zing ah Vaurawng pawl hi hriamnam kan nei lo thazang kan thun ti sa kan aw zai hi hriamnam si ve cu na chimmi bia te kan hriamnam si ve cu. Tahchunhnak ah zeitluk in thazaang ṭhawngmi nei ko hmanh sehlaw tahchunhnak ah ka van i sawh hna ruangah si loin holh a thiam lomi bak khi vaurawng ah ṭhu hna seh ta a zeita a ngah lo te thazaang pin tipin bala tong non pi zong va ṭhu sehlaw holh a thiam lo le hriamnam ne le ngah lo atu i na ṭhut khawhmi zong hi na holh khawhmi na hriamnam te na fimthiamnak na hriamnam te ka do na hman le vaurawng zong ni ni tiang tha zei ka ti hnga na ṭhut khawh pengnak kha si cu a biapi bik cu kan hriamnam hi si ko. Hriamnam lo in zei tikah cawlcang khawh si lo puvan timi te kha thawng van in that kai lawm. Ka thazaang a um lo ahcun hi ka hriamnam ka lei le ka hmur te he a cawl kho lo. Puvan si kudawng chung meithal hna nih khin mi a kap bal lo cu khat ruin khi hmanthlak hriamnam vei zat an tar a kap kho lo ti kudawng chung hna vei zat an chiah ko. Ka cu um rih ko seh. Maili nih van ti rih ko seh. Ti kha kan bia kan van pe nak cang sila. Kan i lawm tuk. Uh, hriamnam lei in hriamnam thazaang eh hriamnam a biapi deuh tiin debate kan tuah piak tu eng cungah lunglawmhnak tampi kan nei kan pek van pek piak ve ta hna sia. Si. Ah tuzing cu khatlei kam in cun a nuam bak. Ah mipi mipi a kan zohtu zong kha mi aa nuammi zong nan um lai. Nain minung timi cu dawtu zaza huatu zaza kan si le tuzing i nih bu le nuam tak in caan kan hmangmi mi cheukhat caah cun nan mit zong kan kem kho men. Nan mit kan kem sual a si ahcun rak kan skip ko u, rak kan ngaithiam u ti ka cu chim ding si lo. E rak kan skip ko u. E nan kan zoh khawh lo khan cun ah rak kan skip ko lo ko u law a kan dawtu nih kan ṭanpitu nih khan ca kan ṭanpi ko ti kha chim ka duh. I minung kan nunnak ah hin hi bantuk kan ṭhut caan ah hin ṭap peng ngur ngur in um peng usilaw aho nih thla kan zo huam ve la. Minung timi cu nikhat hmanh ah kan lungthin hi voizat ai thleng, kan ngaihchiat caan um, kan thinhan caan, kan lunglawmh caan ah a um. Cu ve bantukin vaurawng kan ṭhut caan ah hin ngaihchia caan ah kan ngaihchia, nuamh caan ah kan i nuam, lunglawmh caan ah kan i kan lunglawm ve lai. Ṭah caan ah kan ṭap mitthli he, nain nih caan ah cun kan nih ve kan i lawm ve ti zong kha nga van chim ta ka duh i tuzing kan debate cu a nuam bak i hriamnam a biapi deuh timi hriamnam a biapitnak kong le thazaang a biapit deuh kan tinak kong in ka zawn ah kanmah Vaurawng team in siseh mipi a kan zohtu in siseh kan biaruah hi a nuam tiin ka hmuh, a kan zohtu zong a rak i debate ve tu zong nan i nuam ve ṭheo lai ti ruahnak ka nei, zumh zong ka zum fawn. I a ngaih nuam tak ka zawn ah kan pa le in Dr. Bawi siseh, Pu Mawi siseh, Pu Van siseh, thazaang a biapitnak kong an van chim i thazaang hai biapi tuk hringhran ko tiah kan van ngeih tikah kan van ruah ṭhan. I hriamnam a biapit deuhnak kong ka zawn ah Mawite siseh, Iang Iang seh, Biakku seh an van chim ah hin hriamnam pei biapi tuk hi tiah khatlei ah kan kal. Mah hi debate timi cu si. In a donghnak i a tlang komh in kan chim si ahcun debate timi i a muru ka ti le cu debate i a muru zeidah si, a biapi veve mi chung in a biapit cio nak kha kan lak i kan chim kan phuan mi ka si tikah thazaang zong a biapi tuk i hriamnam zong a biapi tuk. Hriamnam a um lawng ah thazaang in fawinak in cun hriamnam i a ummi minung thazaang nih a hman. Hriamnam i um sehlaw thazaang um lo ahcun san a tlai ve lo. Thazaang i um liangluang sehlaw hriamnam um lo cun san tlai ve lo. Chim duhmi cu a biapi veve bak, aa ṭhen kho ding an si lo fawinak in cun. E kan amaru cu hriamnam zong a biapi bak i thazaang zong a biapi bak. Atu kan dohthlennak zong ah siseh law hriamnam le thazaang lo in cun teinak kan hmu kho lai lo. Hriamnam zong a biapi i teinak zong, sorry, thazaang zong a biapi ti kha van chim ta ka duh i kan biaruahnak a nuam taktak, kan lung zong a hmui ṭheo lai ti zong zumhnak ka nei. Kan pa le pawl kha nan i nuam maw? A ce na tlo hi nan pa. Yeah. Ve ve khat cio kan khat cio mu mi pakhat cio chimnak nawl van kan pe ṭhan law. Dr. Boy a ce nan bak lo. Minung minung pakhat ah minung pakhat ah minute 3 ti fit na fit lo ah cu si kho lo. Dr. Boy kha ce nat bak la lo ka ti mi sia. A tuan deuh kha openly te minute 10 cung nan chim la lo ka ti. Atu cu conclusion tuahnak caah khan a tlang nan chimmi tlang van komhnak ding caah khan short to the point minute 3 cung nan chim bak ahcun ding red card nan ngah la. Kha nan nazi nan phone nazi maw zei kha van suimilam kha van zoh cio u law. Atu cu lady first a si lai i nu leng kan chim hmasa cang lai, hramthok ka pa leng kan chim caah. E hriamnam ma biapi deuh thazaang timi debate ah khan atu cu kan topic ka cu thleng duh lah seh. Thazaang a biapi deuh tiin khan kan pa le pawl nih nan chim thiam lai i hriamnam a biapi deuh ti lei kan chim lai. A tlang komh te lawng si ca lai caah khan short to the point in kan chim lai. I a sau bik minute 3 lawng si lai. I kan chim manh lomi um le kan chim lai. I cun tunai kan van chim ciami chungah kan philh sualmi um hoi an chim cuahmah lio ah kan ruahnak ah kan thinlung a chuak ṭhanmi kha van chimnak caan si ṭhan lai i cuti si ahcun tu cu pakhatnak ah hodah ka sawm lai kan ti si ahcun lady first kan ti caah khan tu cu hramthok kha moi te ka sawm hmasa ca tu cu biakku biakku ka sawm lai i minute 3 lawng a sau bik minute 3 lawng chim si lai. Biakku na ready maw? Biakku biakku nih van chim hmasa bak lai. Biakku kha kan sawm lai kha. Hello, ai bei van kei hi cu tla van fun tomnak zong hi a hau ti lo ka ti. Tuan deuh ka chim ah khan ka lung hei tling ngai ko. Pu Van nih ka chimmi van deng lem hmanh seh la kheng lem lo ka hei ti la mu. Le mah ca khan a hriamnam he rak biapi tuk tu kan chim cha cun minung kan theipar a langhtertu hi hriamnam a si le kei cu minung khi meiṭek ah ka hei chiah le hriamnam khi bantuk li al mi ah khin ka chiah la mu al mi nih khin tikhin ramkip hna kha duh la khak thu ko so le ma ruang cun meiṭek le vei bantuk bak i a mei a chuak mi khi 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 hriamnam le minung thazaang an si ko le mah ruangah cun thazaang lo hin cun zeitin hmanh oh sorry hriamnam lo hin cun zeitin hmanh in minung thazaang hi cu a cawlcang kho lo atu kan chan cu hriamnam chan a si cang caah hin hriamnam chan a si cang caah hin hriamnam chan ahcun hriamnam tel lo cun minung thazaang cu a thi ko timi kha ka biafunnak ka van chim ta la ko ma kha ka si ko kai cu van pe ding zong kha ka nei ti lem lo. Siseh, a tawifiannak khawh chung in a van funtom le ka lawm tak. E cuti si ahcun atu cu Dr. Bawi kha request a van tuah deuh tu a si caah khan Dr. Bawi ka van in sawm lai. Minute pathum cung luan lo bak ding si lai. Kanmah lei in suimilam pahra bak bak si le minute pathum ah lim khawh nai zuam lai. Dr. Bawi nangmah ka van in sawm. A si. Tha ngai tuzan kha voikhat cu Ceu Nawl tlangpi Ceu Nawl mithawng Laitlang i minthang thazaang le minthang a si ve mi kha cei timi i atu Mizoram i cei in timi ah khin Kalaymyo ah khin rak cei i kha atu i paih bantuk kha mu Mizoram cei in timi khi atu i UFC bantuk cu ahcun a van a van duai deuh pah cang. Cu ahcun tlangpi ṭhiamṭhiam Kawlte nih khan Ceu Nawl kuah a van ti. Cu ahcun kha a van timi bak nih khan thazaang van pek ṭhan i a thazaang a ek cang rua timi bak kha a van ṭung ṭhan i a van tei ṭhan ti bak kha kai ka palh lo ka rak theih ka ngakchia lio ding ka rak ka rak theih ning bak si. Eh, kha tikah khan i amah thiamnak amah thazaang taktak khan cun a sung a khan nawn cang. Asinain thazaang petu a van um tikah khan a van ṭhawng ṭhan i teinak kha a rak hmuh ti khin ka rak theih i cucu tu tiang hi ka philh kho lo. Le atu ah hin thazaang nei timi hi hriamnam tampi neimi thazaang neimi ti kha an si ko. Hriamnam tampi a neimi hriamnam ṭha ṭha hriamnam tampi neimi hi uh, thazaang an nei ti kha si ko. Le cucaah cun cun kan elmi hi kei cu ai khat ko ai khat ko le mu le hriamnam tampi nei kha thazaang tampi nei si ko thazaang tampi nei cu hriamnam tampi nei kha si ko le cucaah cun Eh, eh, cangkep si kan duh lo cangkep. Cucaah cun vei kei cu thazaang a neitu ding kha cu hriamnam nih khan cun thilri si Pu Van chim bantuk khan hriamnam amah te um kho mi si lo le thazaang a neitu ding kha cu a minung deuh kan si caah khan mu cucaah cun a minung lei kap deuh i thazaang kan neih khan cun hriamnam zong tampi kan nei ko lai timi kha ka chim duhmi si. Kai lawm. Nan duh zong kut beng u. Ah, siseh, ah, lunglawmhnak tampi kan nei. Ah, cuti si ahcun, um, a caan zoh na thiam, minute pahnih babak na chim. Atu cu ka zawn ah hin ah, kanmah nu leng kan van chimnak caan si lai i, iang iang, iang iang nama kan van in sawm, thazaang biapitnak A kong. um deuh lo, mawi te hei cun hmasatter. Cu mawi te si ko seh. Ah, mawi te ka van in sawm lai i, a donghnak a tlang komh, thazaang biapitnak kong kha tlang van komh ding ka van in sawm. Tlang komh zong kha hau ti hnga maw? Tunai ah khan ka pa bawi nih zeitluk in hriamnam a va bit timi kha a van chim ko kha. Tlang komh a hau ti tak lo mawi te atu kha thazaang a biapitnak kong a chim ding do van si cang. Eh, se hlah e tunai bak a pei ka pa bawi nih zeitluk in hriamnam a va bit timi kha a van chim luk ko kha keimah chim hau ti lo bak e. Lam pei van ka sial piak ko kha. Atu hi nan lung tlau viar rua. Se a pahnih bak na biapi tuk a van ti cawk ko kha mu. Khani khan a zeidang ka chim hlan ah kha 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 ka tlangkawmhnak kha si ko tu zan cu. Then keimah kan van tlangkomh ka van duhmi belte kha cu uh, hlanlio kong kha kan van chim, Bible cu chung zong kha kan van chim, atu tutan tu kan caan um cuahmah mi hi kong he cun van chim chin chin ah hin cun te zeitluk in thla nam lo cun ral ei doh khawh lo ti kha theih dih mi pakhat si ko. E ralpi pahnih ah khan uh, ralpi pahnih a rak can lio ah khan bom pakhat te an thlak mi bak nih dahawh mi thongthong inn thongthong bak kha instantly bak in minute pakhat ah a thah viar ko kha mu. Minung thazaang in kha vialte kha ai tuah kho la lo cu. Sinain uh, bom ṭha an nei, hriamnam ṭha an nei ruangah dahawh ralpi pahnih ah khan inn vialte kang dih, mi vialte tam tak an thihnak kha si cu. Hi ka na hin ka pavan nangmah sin ka van in tahchunhnak. Nangmah khi nangmah tha te khin mi pakhat nangmah tha kha cu mi pakhat pahnih lawng khin va thah khawh hna cu aw. Asinain hriamnam ṭha taktak khi a van i bei bom ṭha taktak khi van i thleh neka mit hman bak khi van i banh khi ah khin cu an in ṭih tuk cang na su mu a zeidang na tuah hlan hmanh ah khan cun na meithal bak khan na hei kah thluahmah hna la thongkhat zong na thah khawh ko hna cu ni khat ah khat tluk khan zeitluk kan thla hriamnam a biapi ral kan dohnak ah hin kan i khan dawh langhter ko cu cucaah cun a zeidang dang kha chim kha hau ti lo zeitluk kan thla hriamnam a biapi timi kha mipi nih khan van thei ulaw phaisa zong hi van tho thluahmah aw nan thinlung kha van sam thluahmah ula hriamnam a biapitnak kong kha hika hin he kan van chim viar cang le khan i khan nan lungthin kha zeitluk in thla hriamnam a biapit timi kha a van bia van ceih tuk ding kha si cang ko caah khan a zeidang chim hau ti lo khan hriamnam a biapi tuk ko ee timi kha ka pa bawi nih a van chimmi kha ka van bet chin chap ve kha vial kha van si rih seh. Se a kan i lawm. Cuti si ahcun ka zawn ah a tangmi kha eh sorry Dr. Bawi lawng chim rih ti. Cuti si ahcun tunai kha Pu Van a donghnak si le atu hi Pu Van ka van sawm lai. Pu Van, nangmah ka tlang van kawm ding ka van in sawm. Minute pathum chung chim nga lai lo. Okay. Vawlei cungah hin a der, a ṭhawng timi tahnak ai hngatnak cu thazaang ah a si. Mu vawlei cungah hin thazaang ah ai hngat. Ani raltuk a ṭhawng, raltuk a der kan timi zong khi thazaang ah ai hngat. Annih an hriam a ṭha tiah kan ti bal lo. An tha a ṭhawng, raltuk an ṭhawng, raltuk an thiam tiah kan timi khi thazaang ah ai hngat. Cu nih cun a van funter dih ko i nihin ah u le nau hna, Krawng lei ah ummi kan ralkap nusal ṭha pasal ṭha vialte si u. Kan mipi hna kan dihlak in si u sih. Na thinlung thazaang der cicet hlah seh. Na ruahnak derter cicet lai ci. Cucu tutan kan dothlennak ah kan sunghnak ding kan derthawmnak ding cu na thinlung thazaang a ṭhawn le a der nih khan ah khan ai hngat. Cucaah cun kanmah vaurawng kan si zongah kan farle nan si zongah kan dihlak chin a simi paohpaoh ahohmanh nan thinlung der hlah seh. Nan thazaang tolh bak hlah seh, der bak hlah seh. Kan dihlak in kan thinlung thazaang kan dihlak in kan thazaang ṭhawnter u sih law hmai ah nawr hna u sih ti kha a donghnak ah fun ka van duhmi si. Kai lawm Mele Sui. A linsa thluahmah, a linsa thluahmah. Ah, yang yang cu biang ki na sen dek cang rua ka ti. Cuti sia cu ah yang yang ka van sawm lai i minute pathum chung chim nga lai lo ca khan yang yang nih khan a tlang a van komnak caan sala thazaang oh sorry hriamnam a biapi deuh. Kan nih nu pawl kha cu kan chimmi kha kan i cenet la ai cenet lo deuh mi kha cu kan tlangval pawl kan si le. Natin puvan puvan ne hnu pa na ka chimter le puvan ha hmai ka khap pa hua ha ti lo. Zeidah bia ka dom la ti sia cun tahchunhnak ah Malaysia i ralzam mi ka ti la silo sile Hakha Thantlang hrawng i PK palik pawl zong in khan tahchunh khawh si ṭhiam. Natin Malaysia lei in ka van tahchunh si ahcun uh, zeiruang dah palik pawl khi Laimi pa ṭhawng ṭhawng le thazaang bala tut tut pipi zong nan ṭih hna ti si cun an hriamnam le an uniform khi si caah Tahchunhnak ah palek pa khi amah uniform lo a hriamnam lo pi in khin angki khi civil form khin i form seh law a an ṭih ne mam tung la zei ruang dah an ṭih ti ca a hriamnam ka si caah pakhat. Zei ruang ah dah Hakha hrawng ah khin PK pawl khi kan ṭih lengmang hna ti an uniform cu PK pawl khi hi kanmah bantuk thil thuam te ni thuam ahcun lampi ni ton zong zeihmanh kan rel ṭung hna lo. Asinain an thil thuam he an meithal he zei he zei he an dir ahcun kan ṭih bak hna, hrial bak in kan hrial hna caah zei ruang ah kan ṭih hna ti an hriamnam ka si. Cucun zei ruang ah dah Lai pakhal khal bala tut tut patong tong he ramdang ah an zam lengmang ti si ahcun vanlawng bom an ṭih ruangah si caw cucu hriamnam ai telmi si cu ka thazaang in ka ṭang ko la ti seh law a lo bak la cu zei ruang dah an zam lengmang ti si cu an hriamnam an ṭih ruangah zeitluk in ah kan nusal bak ai timi zong ka pasal bak ai timi pawl zong an zam lengmang nak a ruang khi hriamnam kan ṭih ruang ralkap bom pawl an hriamnam pawl kan ṭih ruangah kan zam lengmang timi kha van theihter ṭhan le van chim ṭhan ka duh. Cu ruangah cun biatlang van fun ka duhmi cu thazaang nak hin hriamnam hi a rak biapi deuh i kan ṭhawnnak taktak zong hi hriamnam a si ko timi khan ka bia van fun tom le donghter ka duhmi si. Kai lawm. Lunglawmhnak tampi kan nei. A ke zong ka bia van sau ti lai lo. Pu Mawi, nangmah tlang van kom ding ka van in sawm. Thazaang a biapitnak lei kong in. Mm. Ah, chikhat te cawng ka van tuah tai la kha cu na ka rel piak ai lo. Thaizan, thaizan kan program zeitindah kan hman lai ti sun thaizan hin atu ah kan ram chungah biatak te kah doh ding kah dingmi ralkap umnak hi a tam ti lo. Cucaah cun atu biatak tein Hakha Rungtlang kan ti ko lai cu a caan a phak tikah a kan ṭhihruaitu hna nih zeitik ah dah Hakha kah si te lai ti kha cu kannih nih kan chim kho lo. Asinain timhcianak kan neih a hau. Hakha lahnak ding caah timhcianak kan neih a hau caah thaizan in kan dihlak in tlang kan au lai i cu kan hmuhmi paohpaoh cu Hakha kah tik i zenkuan cawknak caah hman ding a si lai. Hi khakha kha Chinland Council tang i ralkap vialte nih hman dingmi kha a va si te lai. Hi kha caah khan khakha kha biatak tein timhtuahnak kha kan neih chung a hauh caah thaizan in tlangau kan i thawk lai i rung operation ti khan kan pe kan pe lai i I mean rung operation tin kan pe lai i thaizan in Hakha CDF i an okatha Pu Kam Lo nih in kan hun thok lai kha khan Zophei CDF Thantlang CDF ti bantuk CDF pawl zong kha an rak thu thluahmah lai. Kan ralkap kan pu lei Chinland Council lei zong siseh cozah lei zong siseh khakha upa te zong kan hun sawm hna lai i zei can in tlang kan au lai kan thei lo. Asinain timhtuahnak kha ṭha tein neih a hauh caah Hakha va kah te tikah cun special bakin timhtuahnak neih a hauh caah cu timhtuahnak caah cun patak tein kan cawlcang lai, kan i timtuah lai. Kan mipi nan tha rak chia hlah u. Kan ṭang lai timi kha van chim ka duh. I kha kha ka van thanh ta. I si Atu ah zeitluk in dah ralkap ṭha ka ti ko lai. Ra, dothlennak ah cu hriamnam cu ralkap lawng nih an tlaih ca maw? Ralkap ṭha neih kan her tiah an ti le kan pu le nih he chet tiah KIA hna training an kaiter hna le a kum kum in raldohnak thazaang fimthiamnak an neih khawh nakhnga ding caah kan ralkap kha an train thluahmah hna. Cun Camp Victoria zong kan zoh tikah ralkap training loin khan meithal hman hmanh kha an senh hna lo. Cutluk cun minung thazaang fimthiam a ṭhat le ṭhawn a herhnak kha ralkap atu le bang hmai le cun ṭha tein ralkap training tlamtling te a ngei lomi cu raldohnak hmanh ah an kua te hna an kal an senh ti hna lo. Cucu atu a ra a ra cuahmah lai. Cucaah cun ralkap training zong ṭha chin lengmang in khi ka pek le i hriam ṭhatter kha timhtuahnak kha neih a si. Zeicahtiah cun biatak tein nunnak pakhat lawng a neimi Pathian nih nunnak a kan pek ciomi zeitluk dah a sunglawi timi kha kan theih. Cu nunnak pakhat lawng a neimi hna nunnak an thap i kan miphun le kan ram caah ral an doh tikah an thiamnak nih siseh, ṭhawnnak nih siseh a tlinh lo si ahcun an ca zongah a sep ti lo caah khan anmah sepnak hnga ding caah thiamnak le ṭhawnnak thazaang kha a herh. Le cucaah cun kan ralkap pakhat zong hi an thazaang a der awk si lo. An ṭhawn hrim a hau, an ngandam a hau, an i fitnet a hau, an thiam a hau. I cucu a biapi taktakmi si. Cu he pehtlai cun atu ah hetchet tiah kha kan ralkap thazaang an ṭhawn a sunglawi tukmi nunnak a sunglawi tukmi i vennak ding ca le himnak ding caah hriamnam kha cu a hon herh ciomi kha si. Cu khawh in cun atu i kan ral dohmi hi hriamnam aa tlaih vemi an si caah hriamnam in kah ve lo awk an ṭhat lo caah hriamnam kha a hon herh vemi kha a si. Le atu hriamnam hi a biapi tukmi kan ralkap hna nih an herhmi a si. Mu a herhtu kha thazaang minung kan si. Hriamnam herhtu kha minung kan si. Le cucaah cun hriamnam kha a herh lo kan ti lo. Asinain a herhtu kha kan um. A herhtu kha an biapi deuh. Le cucaah atu zongah a herhtu hna kan ralkap nih thazaang ṭhawnnak an hmuh khawh nakhnga ding caah an ṭhawng chin lengmang khawh nakhnga ding caah thaizan zong in atu ah zenkuan cawknak cu tlang kan au ko lai. Hriamnam kha zeicahtiah cun kha kan ralkap a ṭhawng tukmi ser khawh nakhnga ding caah zenkuan pakhat te zong kha a ṭhahnem ve. Meithal zong kha a ṭhahnem ve. Kudawng chungah meithal tor ko atu hi asinain an hman lo ahcun a puak hlei lo. Le khati bantuk kha si caah khan atu bantuk kan ralkap a sunglawi tukmi a mak tukmi kan ralkap pawl nih ral an dohnak caah teinak an hmuh khawh nakhnga ding caah an herh vemi hriamnam kha zalh ve hrimhrim kha a hau. Haiza zong tlang kan au rih lai. Varo zong nih tlang kan au peng nak cu kan ralkap pawl i hman ding caah khan cawk a hau ti kha donghnak ka van chim duhmi siseh tampi ka lawm. Siseh, lunglawmhnak tampi kan nei. Ah, tuzan cu keimah hi sazama lai in sazama ka van ṭuan ta lai. Maw ka fale tuzan nan biaruah ca ngeih nuam hringhran nan thiam ngam sam tiah. Siseh, ah kan biaruah ngaih nuam taktak. Ah, zeitluk in dah tutan kan dohthlennak le ah, atu i ah, khuapau dohthlennak kum li chung kan kal ciami caan ah siseh kan kal lai dingmi ah siseh zeitluk in dah hriamnam a biapi i zeitluk in dah thazaang a biapi timi kha tuzing i vaurong i a kan biaruah le kan debate cu a si. Hika zawn ah bia hika zawn biaruahnak a kan telpitu kan pa le pathum nan cungah siseh ka unau le ka hawi le nungak pathum nan cungah siseh lunglawmhnak tampi kan nei. Mipi a kan zohtu zong nih khan atu zing ah cun zeidah zeidah kan thinlung am cio le bia kan ngeih lawng si loin khan kan khuaruahnak zong kha exercise pakhat kan tuahtermi si. Kan ngeih sawh lawng si lo khan kan ruat ve cang. Kan ruah tikah hriamnam a biapit dan kan ruat i thazaang a biapi dan kan rak ruah ve cio tikah khan kan kan thluak zong kha exercise kan tuahter ve ah khan a can tikah khan keimah caah cun nuam ngai tiin khan ka hmuh i aa nuammi zong zazat a ngai huam lomi zong zazat kan um ko lai nain zei khom si ah atutan kan dothlennak ah hin hriamnam maw a biapi deuh thazaang ti kha biaruah kan biaruah te kha si ko. Mikhual lian zong kan nei lo tu cu kanmah vaurawng kanmah chungkhar te lawng in biasung kan tlorh mi tu kha a si i mipi zong nih khan a dongh tiang nan kan zoh ve ca kan i lawm i update tuah ding hna kan neih sual mi a um ahcun update kan van tuah lai i cun kan caan donghnak lei ah kan kal hna lai. Update ke ka nei lo he van Ka nei ve lo he mah vial kha si ko. Okay, MIBC vial kha. Nanmah pahnih i nan neih lo ahcun kei zong nei ve lo law law ko ning tuzan. Oh, si ko cu hei nei ve hlah la si ko cu. Thazaang nei lo. Rual ti cun vei anak e asan ne te tuzan cu kan van i dan hna tikah cun lungrual tein nei lo cio dih ko neu. Oh, lungrual cu teinak ti si le lungrual tein nei lo si lo. Se a atu zing kan cam hman cu a nuam a nuam e tu zan kan cam hman nak cu mah vial khan si ko lai i zei khom sia tutan kan dothlennak ah hin hriamnam zong a biapi taktak i hi hriamnam a hmangtu ding Thazaang zong a biapi taktak. E hriamnam lawng um sehlaw thazaang um lo ahcun pakpalawng si hnga. Thazaang lawng tam tak um i hriamnam um hlah sehlaw a pakpalawng a si hnga. Cucaah a pahnih in a biapi taktak ti kha van chim tak. Zei he dah a law te cun kut beng hna usih kan ti khan kut khat lawng beng usih law ti bak hin si hnga. E ke le or he kut beng usih te a onnak ding ahcun hitin kut hnih beng a hau. Cu ve bantukin hriamnam zong a biapi bak, thazaang zong a biapi bak. E hitin a van i funtom i aa rual lawng ah khan aa dawhmi aw beng aw a chuak kho bantukin hitin aa van i rual bak ah khan teinak cu kan hmu teinak lei cun kan panh ti kha van chim ta ka duh. Hi teinak kan hmuhnak ding caah cun hitin kan kut aa beng khawh hau. Hriamnam zong biapi i thazaang zong a biapi timi kha atu zing ah tlang ka van komh mi siseh law kan i lawm tuk. Mipi a kan zohtu siseh, tu zing ah hriamnam le thazaang lei kong debate a kan tuahpiaktu Vaurawng team nan dihlak cungah siseh lunglawmhnak tampi kan nei i mipi a kan zohtu nan cungah kan i lawm, a kan share piaktu nan cungah kan i lawm. Hriamnam tuar hliamhma tuarmi caah tiin kut a rak samhtu nan cung zongah kan i lawm i thaizan lei zongah Vaurawng kan rak ṭhu ṭhan lai i dongcat lo tein thazaang nan kan peknak hnga zong kha kan in sawm chih hna. E cuti si ahcun kan donghnak ah thla kan campiaktu ding ka zawn ah Pu Van, tuzan hi Pu Van donghnak thlacam ka van in sawm lai i cun kan caan kan donghter lai. Siseh, donghnak thlacam a si. Vancung khua um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuzan caan tiang kan umnak hmun cio ah kan sining cio in lam na kan hruai caah kan i lawm. Tuzan caan ah vaurawng buantual hmang in kannih ṭa far rual, pa far rual, Bawipa kan dothlennak ah zei hi dah a herh deuh timi kong Bawipa debate kan tuahnak zawn ah Bawipa kan mipi hna a kan theitu a kan ngaitu hna nih a herh veve nak kong thuk chin in kan i fiannak ah a can khawh nak hnga Bawipa nangmah nih kan bawm. Bawipa kan i timhmi taktak cu kan ram kan miphun luat te le zalong te um hi a si. Bawipa nifatin te kan nunnak ah kan ralkap hna an nunnak ah kan nu le kan pa IDP in siseh refugee in siseh Bawipa ramkip ah ai ṭhek a vak a vaimi hna kan dihlak cungah Bawipa thinlung damnak le thinlung ṭhawnnak thluachuah he Bawipa nang nih lam kan hruai ko sawh tiin na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Kan i lawm. Kan i lawm. Vialte. Vialte.